Bantu baphila ngendlela lena, even nemindeni yethu nebangani bethu. Go a bontsha gore seetša sa gago ga se gane. Lokho kubonakalisa ukuthi kukhanya kwakho akukhanyi. Ka gore nke be e le gore se a ganya seetša sa gago, ngoba uma ngabe bekukhanya lokukhanya na re kwakho, tlo bona ba lwesana le wena, besiyobona balwa nawe, ba sa lwe le wena fela, bangalwi nawe kuphela, empa ko mafelelong ba feleletse ba ema ba o latela, kodwa ekugcineni bagcine bakulandzela. Ba sa latele wena, ba sa latele wena, ba ngalandeli wena. Oh, bangalandela. Jesus, hallelujah. Light, bazalwane, e na le matla. Kukhanya kunemandla. Re a bona ke bosiu no he re bolela so. Siyabona kusebusuku nyalo njengoba sikhuluma. But ha o ka checka ka mo tenteng ka mo go na le mabone, kodwa uma ungacheka la khathi ethendeni kunema-light. Wa bona gore lebone le na le matla over lefifi. Uyabona ukuthi la ma-light anemandla kudlula bumnyama. Wa bona gore light e e kgonne go ntsha lefifi ka mo tenteng. Uyabona ukuthi la ma-light akhiphe bumnyama la thendeni. Wa bona gore everything e iragalang ka mo tenteng kaofela re a e bona. Uyabona ukuthi yonke into leyenteka la ethendeni siyayibona. Jesu Kriste o re motho ga a tshuma le bone, uthi uNkulunkulu umuntu makalivuthisa ikhandlela, o le bea mo tafoleng, ulibeka etulo etafuleni, gore le tshumele batho ba botlhe ba ba leng ka mo uthi ntlong. Likhanyisele wonke umuntu losekhathi la. Seo ke se e leng gore se a tlhokagala mo rena re le batho ba loko bašwa, ngiko lokudingekako kithi bantu gore re labasha, se ka fitlha mo e leng gore re seetša, kuthi singafiki la sikukhanya, but ge re lebelela re kry-e le gore ke lefifi fela ka mo mara ntlong. mathi siyabuka sibone ukuthi kumnyama, kube bumnyama kuphela la Re endlini. se ka fitlha mo e leng gore re a tlhekanela re re seetša. Kungafiki la lesithi thina sikukhanya mara kungabonakali. Halleluja. Amen. Go se ka fitlha mo e leng gore bazalwane re hlekane. Kungafiki la ekutheni sehlangene, sihlangene, but ko mafelelong ga o bonagale se re hlekaneng ka sona. Mara kubonakala ukuthi sihlangene ngani. Ke believe gore re hlekane, bazalwane, re le bana ba Modimo. Ngikholwa ukuthi sihlangene sibantwana baNkulunkulu. We are here to sharpen each other silana kutocijisana ka lentswe la Modimo, ngelivi laNkulunkulu. Ka ntle le lentswe le, bazalwane, ngaphandle kwaleli livi leli, ka ntle le bazalwane, go bala lentswe le, bazalwane, ngaphandle kokufundza leli ka ntle le livi go leli, latelela lentswe le, bazalwane, ngaphandle kokulandzela leli there livi, is nowhere re ka bang seetša sa lefatshe. Akukho ndlela lesingaba khona There is kukhanya. nowhere re ka tipitsang badumedi ba Kreste Jesu, akunandlela lesingatibita ngakhona because abafundi baJesu, because lentswe le ngoba leli livi leli ke lona le le re rutang tsela. Ngilo lelisifundzisa Lentswe indlela. le Livi leli ke lona le re busang mo Kreste ngilo Jesu. lelisiletha Lentswe kuNkulunkulu. Livi leli ke lona le re hopotsang. Ngilo lelisikhumbutayo. Ha o bala in the book of Colossians, uma ufundza ebhukwini laKholoshe, Apostle Paul o draw statement mo. Apostle Paul ukhuluma statement. O re Jesu o disarmile Satan. Uthi Jesu umuke Sathane emandla. Sathane ga ana matla Sathane akanamandla over bana ba Modimo. Etulu kwabantwana baNkulunkulu. Sathane ga ana matla Sathane akanamandla over motho o mošwa yo a tletseng ka Jesu. Etulu kwemuntu lomusha lona Jesu. Sathane ga ana matla Sathane akanamandla over ngwana yo a tsamayang le Jesu. Etulu kwemntwana lohamba naJesu. Re hlekane letsatsing la kajeno. Sihlangene namuhla. Re mona, ke a believe gore o le o le o na le lebaka la gore why a le mo. Ngiyakholwa ukuthi ngamunye ngamunye une reason yokuthi ufunani la. Ga ra tla maybe ka gore ke conference ya batho ba bašwa fela. Asikafiki ngoba nedi conference yabantu labasha. Ga ra tla ka gore re tlo qweqwa ra shaya le dithimoe. Asikafiki kutochwechwa sashaya ithomoya. Tseo re a di etsa ka gore re santse re itumele mo Jesong. Lokho siyakwenda ngoba kumele sikholwe kuNkulunkulu. And ebile ga di wrong, bazalwane, Akunacala. But se segolo ke lentswe, kodwa lokukhulu ka gore ka ntle le lentswe, ngoba bazalwane, ngaphandle kwelivi ga ona se e leng gore re tlo se etsa sa please Modimo. Akukho lesingakwenda kuthokozise Re tlo uNkulunkulu. ba ba utlwang, Sitoba ngilabevako, but ko mafelelong re se etse. Kodwa ekugcineni singendi And lutho. seo ko mafelelong loko ekugcineni se re etsa gore re be useless, kusenda ukuthi singabi namsebenzi, because Jesu Kriste o re file assignment, ngoba Jesu usiphe umsebenzi, a boa a re fa matla waphindze wasipha gore re le emandla batho ba bašwa re šiane ka ona, ukuthi sibantu labasha siphane ngawo, gore re le batho ba bašwa re phele pholoso, ukuthi sibantu labasha siphile insindiso, gore le ba e senkeng ba fitlhe. Kuthi nalala bangakafiki Ba tsebe gore go na le Jesu. Bati ukuthi kuna Jesu. Ba tsebe gore go na le Modimo. Bati ukuthi kunaNkulunkulu. Ba tsebe gore go na le monna. Bati ukuthi kunendvodza. Yo a re swetseng kaofela. Lesifele thina Gore re le sonke. batho ba basha. Kuthi sibantu Re kgone go ba labasha. free. Sikwati ukuthi Re kgone go sikhululeke. enjoya bosha ba rena. Sikhone kutivisa Re le mo bogoneng ngebusha ba bethu. Modimo. Sisebukhoneni Jesu baNkulunkulu. Kriste wa re rata. uNkulunkulu O uyasithanda. nyaka re mo phelele. Ufuna ukuthi simphilele. Jesu Kriste wa re rata. uNkulunkulu O uyasithanda. nyaka re siane ka lentswe la hae. Ufuna ukuthi siphane Jesu ngelizwi Kriste o re lakhe. file matla. Jesu siphile Over amandla the enemy. phezu kwesitha. Gore re le bana ba gae re eme. Ukuthi sibantwana bakhe Re kgone go sibe face tsohle. sikhone kubukana nako Ka ntle konke le go tshaba. ngaphandle Gore kwekusaba. fear is not our portion. Ngoba kusaba O re Apostle akusiyo. Paul ga a bolela. Uthi Apostle Paula Wa nkgatlha wa itse Apostle Paul. uyangichaza Apostle Paula Because there is something e leng gore ke a e rata ka Apostle ngoba Paul. kukhona lengikuthandzako Wa bona ga fitlha mo ngo-Apostle Paul. lentsweng la Modimo. Uma fika evini laNkulunkulu Na a sa kgethe sefatlhego. bekangakhethi buso. Wa bona ga fitlha mo lentsweng la Modimo. Makafika evini Na ba laNkulunkulu radical. Wa bona ga fitlha mo lentsweng la Modimo. Makufika evini laNkulunkulu Na a saita le Jesu Kriste. bekema na Jesu. Go se kgathatsege gore ke mang a leng against ena. Kunanandzaba Go se ukuthi ngubani kgathatsege gore lophamba ke mang yo nako a nang le yena. kuthi kunganandzaba ukuthi ngubani lome naye. But na bitsa sebe sebe. Bekabita sono sono. Gore ga o bala in the book of Acts mo 14. Uma ufundza ebhukwini la letendo. E re ba le ge ba fitlha kwa tulong ya Iconium. Sorry. Mabafika Mabafika endaweni yase-Iconium. Oh Jesus, hallelujah. Amen. Ge ba fitlha ko tulong ya Iconium. Mabafika endaweni yase-Iconium. Ba ithenile upside down. Bafika bayihlangahlanganisa. Ka lentswe la Modimo. Ngelivi laNkulunkulu. Because ba le ge ba fitlha. Ngoba mathe bamafika. Ge ba kry-a opportunity. Mabathola i-chance. Ba yema mo lentsweng la Modimo. Bema evini Ba laNkulunkulu. ruta lentswe la Modimo. Bafundisa livi Ba laNkulunkulu. provoka memoya ya tulo eo. Bahlokolota mimoya Ba fitlha mo e yalendzawo. leng gore ba ba ownang di-tavern. Bafika bathola abantu laba own ama-tavern. Wa kry-a le gore di-tavern di a tswallwa. Bathola ukuthi kwatholakala ukuthi ama-tavern ayavalwa. Wa fitlha mo e leng gore ba ba rekisang di-drugs. Wafika la ukuthi nalaba bathengisa ama-drugs. Business ya stop. Ma-business hour. Wa fitlha mo e leng gore ba ba thwasisang batho. Wafika ukuthi lana aba labathwasisa abantu. Business ya stop. Ma-business abo awa. Because of the teachings tsa bona. Ngenxa yemfundiso yabo. Ke kgatlha gape-gape ke se se iragetseng after go bolailwe Stefano. Ngichazwa kakhulu ngilokwendekile mababulala Stefan. E re they were scattered. Kuthiwa bahlukanisekile. Hallelujah. Amen. Re kry-a Filimone ba yena. Re kry-a Sithola Philip. Philip Re kry-a Philip ko Samaria bazalwane. eSamaria. E re mo Samaria na o na le Simeon. Ithe Samaria bekuna Simeon. Simeon na deceive batho. Simeon beka adukisa abantu. Na etsa mehlolo e a e etsang. Bekenda mihlolo lebekayenda. But because batho ge ba le ko lefifing ga ba tsebe nnete. Mara ngoba abantu mabasemnyameni abalati liqiniso. Na ba re o na le matla a Modimo. Bebathi unemandla uNkulunkulu. Na ba mo phahamisa ba mo reta ba re is the man of God. Baphakamisa bambongelela bathi umuntu waNkulunkulu. A fitlha Philip bazalwane.